Oh, say hi to my vlog. Hi kayo, hi. Say hi to my vlog. Dito kami kasama pa ang butsi o kasama yung butsi. James. Say hi to my vlog. Oh, hi naman dyan. Bayo. Ay. Ayoko ng hi, hello na lang. Ay, pumunta siya sa YouTube. YouTube. Oh, yan. Marami. Oh, smile, Joy, smile. James! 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 Hi! Say hi to my vlog. Oh, say hi to my vlog. Hi kayo sa vlog. Hindi na. Nalunod. Thunder, hi. Say hi. Hi ka sa vlog. Hi ka sa vlog. Thunder. Hi. Oh, say hi to my vlog. Hi vlog. Come on. Eh, asan si Bea? Teka. Hindi ko nakita yun ah. Hi. Okay. Hi. Kiss, kiss, kiss. Sabi ka kay Nacho. Picture. Doon na yung dalawa. Ayan. Picture, picture. Bea! Tingin ka dito. Teka! Ako nagselos si Ace. Nira na yung moment ko. 1, 2, 3, 1, 2, 3. And But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm, and the fire is free. saan mo na-agis? I-reels ko. Siyempre kalukalit ng papa eh. Kala ko bakit
Kapitan. Oh, Ay, real. bakit Pa-cute, Jess, pa-cute. Sabi mo, papalipan daw. Oh, hi na, hi. Hi na, hi. Hi na, hi. Yan, Alam na, yan. Kalalaki nitong hiwag. Shot na yan. Shot. Para malutong. Okay, lagay mo sa lahat yan. Para mabilis. Oo. Lagay mo. Marami pa yun. Naliligo din. Maliligo. Sabi. Shout out to Ninyo! Shot. Hi guys! Hello! Wait lang. Vlog ko yan. Eh, papost ni Tito yan. Bakit follow na lang sa page? Walang tatat ka malaki. Dito lang ako. Hello, what the fuck? Ako din tatanungin. Titignan natin. Dapat sa malayo! Wala, fresh ko dyan. Ay, ang fresh natin. Hello, Superman! At dito ako para tagaligtas. Nalunod na yung... Jen! Lo. Hala, sige. Hala. Happy New Year! Merry Christmas! Merry Christmas! Isa pa. 1, 2, 3. Merry Christmas! Happy Valentine! Happy New Year! Okay na. Cut.